Mag-mine kayo ha. Outside. Balik, balik, balik. Yan, dyan. Lamang na lamang kayo, ipasok nyo lang yung bola. Walang score yun. Ipasok nyo lang na ipasok kasi lima lang sila eh. Lamang na lamang kayo eh. Walang score yun. Tuloy mo lang, serve. Walang score. Pasok mo lang na ipasok. Ipasok mo lang, lamang kayo eh. Anim kayo eh. Lima lang sila. Pag mag-serve kayo, ipasok nyo lang, lilima lang sila. Ipasok nyo lang na yung bola. All six. Makapasok lang ang bola, lamang kayo eh. Outside, outside. Nasert na lang kayo. Tama yun. Outside. Lima lang, kulang sila. Eh, nagbigyan na nga sila, dapat default sila eh. Kasi wala namang volleyball na 5-6 eh. Friendly game lang yung tawag dyan. Outside. Out. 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 Out.
Friendly game lang yung tawag dyan.
Pero okay lang yan, at least nakapaglaro sila, di ba? Inay! Presence of mind! Alam kayo. Gumit na ka, Julie! Sorry. 13 back. Up. Pasok to si Perla! Yan lang inaabangan ko! Paalis na ako! O Julie! Diretso! Oh! Inay! Balik pwesto, Inay! Tira! Sabi ko balik pwesto, Inay! 49. The favor of God. 40. Inay, sa gitna ka, Inay! Dalawa sa harap, dalawa sa likod, sa gitna. Pag kita, Inay! Gumit na ka, Inay! Pwede yan, dalawa-dalawa lang dito, isa sa gitna. Isa sa gitna. Oo. Dapat Flexible. Flexible siya kasi makatakbo. Nag-inom ba kayo kagabi, Julie? Dapat nag-inom kayo. Napalakas natin ang loob ng kalaban namin para wala silang masabi sa amin. Sabi ko dun sa kabilang court, flexible lang kayo. Di ba? Support tayo sa kabilang team. Pero sigurado ng panalo natin dito. 6-5 ang laban eh. Outside. Outside. Nice one! 18-10. 18 back. Sige, pesto mga teammate. Kaya natin yan. Lamang tayo 6 tayo, 5 lang yan. Basta ipasok nila, ipasok. Ay, buti na lang. 19-11. Nice, Ma'am Jenny. Good job. 11 Gabi, 19 back. Ano ba yan? Natutulog? Sa gitna yan. Sa bola kayo titingin. Well, 20. Ipasok nyo lang ang bola. Good job. 12-22. Back up. Last two. Back 23. Outside. Last one. Good job, Ma'am Jenny.
lang. Nice one! 13-24! Okay lang yan. Okay lang yan, isa na lang eh. Hindi na mahirap ng habulin yan pag nagkamali sila. Okay lang yan. Okay lang, kasi isang tira lang nilang mali, panalo na kayo eh. Last one! Huwag mo ilagan. Atrasan mo. 24. Atras ka nga konti, atras ka konti. Yan, dyan lang. Okay lang yan. Likod. Okay. 24. Change score, change score. Change score. Isa pa, chicken. Change score. Nanalo tayo sa unang pagsubok. So, sa sunod naman. Ipasok nyo lang ang bola, 5 lang sila eh. Mahirapan sila maghabol. Bola po dito sa gabi. Serve ng gabi. Be, di ako kasali, be. 1-0. 1-0. All one. Mabay, tambak. Smile. And outside. All two. Substitution. Substitution. 21 out. Ay, 3 out. 21 in. Pasok. Pasok mo, Kambal. Ganon. Kali mo kasi football. 21. Ah, kali ka. Ay, doon. Ah! Nice, Perla. Good job, Press. 3-2. Kali na. Oh, sama. Sama. Power. Outside. 4-3. Okay lang. 5-3. Okay lang. Kaya mag-teacher sa'yo. Mas malakas to. Basta. 6-3. Gabi habol. 7-3. Back 7. Back 7 and Gabi 3.
Pag tumambak kayo, magpasab kayo ha. Atras, back! Back, atras! Magsasab ako pag tambak na. Nakaulit pa? Oh. Ay! Magpapakasin ka! Pag ano na, pag tambak na sila, magsab kayo ha. 9-3! May atake sa puso yan eh. Huwag ka daw, Bran. Dito ka daw. 10-3! Copy 3! Back 10! Ayaw ninyo ako mamaya. Hoy! Walang baon. 11. Pusin mo na, Be. 11-3! Pumasok, sino na pumasok? Saan pumasok? Say up mo. Say up mo. Ganito yan. Ate, dito ka. Saan ba? Pag natambak ka, pumasok kayo ha. Saan yung lista? Saka, ikaw, gusto mo laro? Ito, hindi pa nakapasok to. Pagkapangkinala ako. Kaya nga, hindi ko kayo papasok pag-alanganin eh. Wow! Nakumala sa akin. Hindi naman. Wala naman talaga eh. 10. 10-7. Oh, go, friends! No, friends! Nice yan! Ang black lipstick yan! Siyempre. Good! Good! Fine. Malayo pala yun. Prepare po FOQ Ilocano. Next game, FOQ Ilocano. Magsab tayo ha, magsab tayo. 15 dot. Hindi. Hindi nakakalaro. Laruin mo lahat. Magsab kayo mamaya. 18 5 at the favor of back. 18 5. Kayo. 22, Dito na lang. ikaw sunod. Pumasok kayo Janet kahit saglit lang. Para makaano tayo. Kayo rin. Ay, 19 5. Sa 20 pa lang magpasab ka na. lalapit! Magpapakain ka, ha? Lalabis kami ni Ma'am Jen. Nice one. Oh! Sab kami ulit, sab kami ulit. Sab! Sab! Body 16. Ay, dito na kayo mag-sub. Doon ka makikita eh. Aha. Sige, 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 tuloy. Palit ka na palit. Ikaw, gusto mo? Palitan natin nagsa-server. Last four. Para makalaro ko kahit saglit. Last four. Wait! Sab! Mamaya, kaya laro na. Mamaya, wait lang. Huwag ka magsasab dyan, hindi dyan nasab. 25 in. 10 out. Another substitution. Tama lang yan nung wag gawin. Back. Yeah. Konti na lang tayo. Okay lang yan, okay lang yan. Back! Atras! Back! Ang haba-haba ng lamang natin, kabado kayo. Hindi, okay lang yan. Tira, Janet! Out! Outside ball. Outside. Let's get FOQ Ilocano. Ready po tayo. Ilocano versus FOQ. Okay lang yan, okay lang yan.
Okay lang yan. Back 23. 7 lang sila. Pwede naman natin sabihan mamaya eh. Okay lang yan. SOQ ready and Ilocano. Maaraw kasi! Tingnan yung bola. Bigyan nyo ng chance, Gabi. Bak, ang dami nyo. Bigyan nyo ng chance ang Gabi. Over kayo, ha? Umurong ka sa harap. Urong ka doon sa net. Urong ka sa net. Okay lang yun. Kaya doon ka daw sa kabila. Sige, sige. Magsasabang mamaya. Papalitan ko mamaya pag di kaya. Kaya pa yan. Mahaba pa. Choke! Sige, tuloy. Atras. Tuloy! Doon ka nga daw sa kabila. Last game. Doon ka nga daw sa kabila. Tuloy! Sana kabila. Mahabol! Mamaya ako magsasab. Papalitan ko. Saan? Hindi, pasasabihin ko kayo mamaya. Last game. Pasok! Very good. Very good, Bak. Magkakape tayo. Very good. Ito nga nyo lang, Bak. Oh. Nice and outside. Ay, sige kayo. Malaki na lang. Tagalin mo yan. Stay. Sakit ka lang. Sakit ka lang. Last one. Last one na eh. Last one. Oo, lamang naman. Ano, kahit hindi pa rin nakapaglaro. Diba? Kaya nga. Oh. Sports lang. Ay. Player, gitna. Player, sa gitna po tayo. Porke nanalo na kayo, ayaw nyo nang kabayan yung Gabi, ha? Hoy, sino ko sa Good job. Congrats. Good job, Manjeli. Galing mo. Nice. Good job. Galing mo, boss. Munti ka na maka-score. Good job. Win po ang team natin ng back. Walang kay Rapi-Rap tinalo ang GB. Lima lang yung player nila eh. Ito,